Selamat betemu baru ba video ke sekali tu. Nyadi sekali tu aku mai kitai bekenang ke pengawa ngerapuh. Nama reti pengawa ngerapuh? Nyadi topik kitai ke sekali tu bisi diminta tauka bisi di request siku subscriber ari nya. Admin ulih nu ngaga video lalu nerang ke nama reti ngerapuh tu ba pengawa kitai Iban. Ok nya manah aku ngaga nama ti kedeka kita bala subscriber ku janji kita support channel tu. Ok ngerapuh iya ba penemu aku deh ku enda nemu penemu orang meh. Nemu sida en madah ba komen lagi deh. Nyadi ba ketu ke au. Pengawa ngerapuh tu iya nya pengawa kitai bansa Iban lebuh ti kereja kena ngintu tauka nyengai pemati kitai sekaban tauka kitai sebilik ti mati tauka parai ba menua orang ketegal ti ngiga belanja kena ngidupka diri. Tauka bangkai iya ti mati tu enda ulih dibai sida sebilik tauka kaban belayan iya pulai ke menua ngambika diintu tauka disengai baka bangkai kitai Iban bukai ti udah nadai di menua kitai ditu empu. Kebuah ti ngereja pengawa ngerapuh tu iya nya kitai nganjung baya iya ti udah mati di menua orang ke pendam menua asal iya ti mati nya empu. Ngambika semengat iya ba menua orang din tau pulai ngagai menua asal iya empu. Baka nya ke tadi. Nyadi, bangkai iya ti parai tu tadi deh ditumbakka ba menua orang lalu adat ngerapuh tu diintu ba rumah panjai asal menua iya ti mati tu. Munyi ku kenang aku ke sekali tu nya. Baka nya ke madi. Nyadi. Ketu ke chara bangkai ke mati ditumbak ba menua orang deh. Nyadi chara enggau gaya kitai ngintu pemati kitai sebilik tauka kaban belayan tu ba menua orang nya endang nadai bida ti dibandingka enggau gaya kitai ngintu pemati ba menua asal kitai empu deh nitihka adat sempekat menua siti-siti tu endang asal usul kitai Iban. Nyadi chara ngereja pengawa ngerapuh tu baka tu. Sepemulai kaban belayan iya ti mati nya tadi ari menua orang udah ti ngintu tauka numbakka bangkai iya nya tadi. Dia kaban belayan tauka sida sebilik tu lalu mai rengka, iya nya gari tauka utai bukai ti endang agi niang ti baru udah mati tu deh, ambi ke dibai pulai ngagai bilik penaik sida iya di menua asal iya empu. Lebuh sida sebilik ti udah datai ba rumah panjai sida ke mati tu tadi, dia sida iya enda tau niki ngapa enti enda digenselan ngena darah babi. Sida ke niki tu mega mesti niki ari pala tangga muak ke ujung rambu. Udah babi nya dibunuh ba pala tangga dia, baru sida iya tau niki mai barang tauka rengka iya ti mati nya tadi. Tama sereta lalu ke dalam rumah panjai sida iya. Nyadi bangkai babi ke dibunuh nya tadi deh lalu diirit niti tempuan rumah sida iya laban ambi ke darah babi nya kena genselan rumah. Nya ke tadi. Sida sebilik ke mai rengka iya ti mati tu enda tau sekali-kali ngetu ba ruai orang tauka bilik orang bukai. Tang lalu nuju tama bilik sida ti mati nya tadi. Udah meh sida mai rengka iya ti mati tu tama bilik sida iya empu, dia sida iya lalu nyediaka tajau siti ti dikena nyilih bangkai iya ti udah mati nya tadi. Nyadi tajau tu nadai milih bansa tajau nama laban ke nitihka penyiru tauka pengasih sida sebilik iya ti udah mati nya tadi. Nyadi tajau tu udah sediaka sida ke ti kena ngereja pengawa ngerapuh tu tadi deh lalu digali ke ba tengah bilik sereta diberi mandi baka kitai ke meri bangkai kitai mensia mandi meh nya. Udah tajau tu diberi mandi deh. Dia sida lalu ngunsut iya enggau minyak, udah tajau ti diunsut enggau minyak dia sida lalu ngambi gari iya ti udah mati tadi lalu dibap ka ba tajau nya nitihka gaya gari ti dikena ba tubuh kitai mensia bukai meh nya tadi. Lalu ba ruai, sida ti bempu pemati tu mega ke digaga ba sapat alai engkah rapuh tu legi. Nyadi sapat tu digaga baka sapat mati kitai mayuh. Iya nya besukut empat sereta dibelitka enggau tali ngelingi empat sukut sapat nya tadi. Sapat tu mega deka diredaika puak kumbu tauka sebarang puak ti dikira sida sebilik tau kena nyapat. Lalu, nyengkarka atas sapat ari adap tanju ngagai tempuan ke digantungka kayu tauka bulu. Tauka tali ti ngunyur sapat alai sida sebilik engkah baya pandang. Udah meh semua utai tu dikereja, dia tajau ti udah diberi mandi sereta diunsut minyak sereta dibap enggau gari ke ditanggung keruai. Dia deh tajau tu tadi lalu digali ke ba atas tikai baka bangkai. Iya lalu ditanggung baka kitai ke nanggung bangkai ngagai ruai lalu digali sereta diengkah dalam sapat ti udah disediaka nya tadi. Nyadi, chara nyengai antu lebuh nyengerapuh deh baka tu ke. Chara kitai nyengai antu maya ngereja pengawa ngerapuh tu endang nadai bida iya enggau kitai ti ngereja antu pemati kitai Iban bukai deh. Nitihka sempekat adat ba rumah panjai menua siti-siti tu, iya nya nitihka penyiru sida sebilik enggau sida serumah empu ke tudah niang ti udah mati nya tadi ti udah ditumbakka ba menua orang bukai. Chara nganjung antu lebuh ti ngerapuh. Ha nya tu mayuh rena nemu tu. Nyadi chara kitai ti nganjung antu lebuh ti ngerapuh tu deh iya nya enda sebaka enggau kitai ti nganjung antu pemati kitai Iban mayuh ke ngelama tu iya. Kebuah pia, laban pemati kitai Iban mayuh ke ngelama tu iya nya kitai nganjung batang tubuh iya ti udah mati nya ke pendam. Nyadi ba pengawa ngerapuh tu, kitai nganjung tajau ti dikena kitai nyilih batang tubuh nya tadi tu nyadi ke baya iya ti udah mati ke dianjung ngagai pendam ba menua asal iya ti mati empu. Nyadi baya iya ti udah mati tadi dianjung ngagai pendam ba menua asal iya ti mati empu. Nya alai laban ti nganjung tajau rapuh ngagai pendam lalu gaya penurun iya endang enda mega sama enggau kitai nganjung antu pemati kitai bukai. Nyadi tajau rapuh tu enggai nyadi dikaling tauka disan kitai baka ke ngaling tauka ngesan tubung iya tauka ngesan lungun ti lebuh nganjung ke pendam deh. Tajau rapuh tu mega enggai sereta enda tau sekali-kali disimpan kitai dalam sentubung tauka lungun baka kitai ti nyimpan batang tubuh bangkai kitai iban bukai. Chara kitai nganjung tajau rapuh tu iya nya Iya mesti dima kitai ngena selabit berengkah ari kitai ti angkat ninggalka sapat sampaika kitai nyau datai bependam lalu chara kitai mai baya ke bukai nya nadai bida. Iya nya dibai kitai bejalai niti rumah nengah tempuan ngagai ujung ramu. Sebedau tajau rapuh tu bekejang dima ari sapat ruai sida ke mati nya tadi, dia siku ari bala ke enggau nganjung antu nya ke bejalai dulu ari orang bukai mai sempun api. Chara numbak ke tajau rapuh, baka tu ke iya. Engka pila lusa menua kita bisi kena utai baka tu deh. Ambi kita nemu tu aku nerang sereta bekunsi enggau kita deh. Tang taja pa menua kita enda sama munyi ku orang tadi enda sama intu tang nadai agi antu jauh endar deh. Tau ka kita ngena tau ka kita nitih ku utai ku aku tu utai ke dikunsi aku tu. Laban ba menua kami empai lama udah nyadi utai baka tu deh. Nyadi tajau rapuh ke di ema nya tadi enggai nyadi ditumbak ke baka kitai ke numbak ke bangkai kitai Iban iya. Kebuah pia laban bangkai niang ti udah parai lalu dirapuh tu tadi endang udah ditumbak ke ba pendam di menua orang din. Nya alai iya enggai nyadi ditumbak kedua kali. Nyadi tajau rapuh tu ke diduduk ke ba atas pendam ke udah digaga sida sebilik alai iya nya tadi. Iya nya kena nanda ke iya ti dirapuh nya tadi udah mati lalu ditanda ke dia ba pendam ngena tajau rapuh. Nya ke tadi. Nyadi tajau rapuh tu mega enda tau disemin. Enti sema pendam iya ti mati di rapuh tu tadi udah disemin ba menua alai bangkai ti udah tumbak nya tadi deh. Haa baka nya ke tadi. Enti kita agi bisi nemu deh baka ni ke chara ngintu pengawa ngerapuh tu tau ga kita nerang ke ba komen dau lagi kitai sama macha iya. Nyadi engku tu tadi ukai bula-bula tak baru bula nyin tadi menua kami ke udah tuntung penusah baka tu. Aki kami ke lenyau ke seminggu enda temu orang suba ba babas nyin sampai diatu enda temu. Nyadi naka nya kenang kitai sekali tu au pandak kenang kitai sekali tu. Aku ngarap kita enti terus support, terus nyukung channel tu ngambika channel tu majak ngeluarka penerang enggau video ti manah-manah sereta adat asal kitai Iban tau. Sukung meh pengawa kitai sapa agi endur ku minta nyukung ti ukai kitai sama bansa kitai enggau bansa bukai. Terima kasih semua. Betemu baru kitai ba video ti deka datai.